Naimbag a rabiiyo amin, kakabsat. Alas 6 manen iti rabii ti Sabado, ket kaduaendak iti panagdebosion iti daytoy a paset ti Naimbag a Damag. Panawen iti panagkararag. Nakapuyak la unay, Jesus, sikat saranay. Natalgedak no la ketdi magnaak a asideg kenka. Makipagnaak kenka, Jesus, patgam kiddawko. Makipagnaak inaldaw, wen kadi, Apo, wen kadi. Toy lubong a lasatak, napno't silo ken peggad. Sino ti mangaywan kaniak? Awan, Apo, no di sika. Makipagnaak kenka, Jesus, patgam kiddawko. Makipagnaak inaldaw, wen kadi, Apo, wen kadi. Toy nagibus toy biagko, kaniak awanen tiempo. Idalannak kada Apo, tapno pagariam magtengko. Makipagnaak kenka, Jesus, patgam kiddawko. Makipagnaak inaldaw, wen kadi, Apo, wen kadi. Makipagnaak inaldaw, wen kadi, Apo, wen kadi. Ti leksiontayo ti daytoy a rabii ket masarakan iti Ebanghelio segun ken San Marcos, Kapitulo 6, manipud bersikulo 6 agingga iti maika-13. Kastoy ti mabasatayo. Napan ni Jesus a nangisursuro kadagiti aglikmut a barbarrio. Inayabanna dagiti 12 nga adalanna, ket imbaonna ida a sagdudua. Inikkanna ida iti pannakabalin a mangpaksiat kadagiti dakes nga espiritu. Binilinna ida, "Dikay mangitugtugot iti uray ania, tinapay man wenno bay-on wenno kuarta, kadagiti bulsayo. Sarukod laeng ti itugotyo. Agsapatoskayo ket umanayen ti maysa a kagayyo." Innayonna pay, "Iti sadinoman a lugar nga adda mangawat kadakayo, agyankayo iti dayta a balay agingga iti ipapanawyo iti dayta nga ili. No dumtengkayo iti lugar nga awan umawat ken dumngeg kadakayo, pumanawkayo ket pampagenyo ti tapok kadagiti saksakayo a kas ballaag kadakuada." Napan ngarud dagiti adalanna ket inkaskasabada kadagiti tattao a masapul nga agbabawida kadagiti basbasolda. Pinaksiatda ti adu a demonio. Sinapsapoanda iti lana dagiti adu a masaksakit ket naimbaganda amin. Ti Dios, bendisionannatay koma ti pannakaibasa ti Nasantoan nga Ebanghelio. Imbaon ni Jesus dagiti 12 nga adalan. Kakabsat, iti leksiontayo ti daytoy nga rabii, iti leksiontayo ti daytoy a rabii, saritaenna ti maysa kadagiti panangibaon ni Jesus kadagiti adalanna. Imbaonna ida a sagdudua. They were sent out two by two. Pansinentayo man daytoy. Apay a sagdudua? Apay a sagdudua? Ti Naimbag a Damag wenno ti Nasantoan a Kasuratan, saritaenna a ti testimonio iti dua ket makaanayen iti uneg ti korte. These two disciples would make sure that the news, the message that they're sharing or that they're about to share to the people is true. Kayat nga ibaga ni Jesus a babaen iti panagkadua dagitoy nga adalan, dagitoy dua nga adalan, iti panangibingay ti ebanghelio, patien dagiti tattao koma a daytoy a damag nga inda iwaragawag ket pudno. They would testify of the truths of God. Agsaksida maipapan kadagiti kinapudno iti Dios. Sumaruno, kitaentayo. Binilinna ida a dida mangitugot iti uray ania. Apay? Kayatna sawen daytoy kadagiti umawat iti sao ti Dios, kadagiti umawat iti ebanghelio, kadagiti umawat kadagiti mensahero ti Apo. Isuda ti rumbeng a mangsuportar kadagiti adalan. Isuda ti rumbeng a mangsuportar, mangted ti kasapulan dagiti agiwarwaragawag ti ebanghelio. It calls us, friends, to be faithful stewards, to share what we have in support of our church workers, of those who share the gospel. Ipakitana daytoy ti karit ni Jesus kadatayo a rumbeng a suportarantayo, biagentayo dagiti mangiwarwaragawag ti ebanghelio. Eksakto a ti daytoy a bulan, bulan ti Oktubre, ket Church Workers Appreciation Month. Church Workers Appreciation Month kadagiti dadduma ken kaaduan a simbaan. Ngem datayo ditoy NACS, I believe, into pay la Pebrero. But nonetheless, ita man nga bulan wenno Pebrero, lagipentayo daytoy. Ni Jesus, ekspektarenna a dagiti umawat ti ebanghelio, sustenerenda, biagenda, suportaranda dagiti trabahador ti iglesia, dagiti trabahador iti Apo. Ti saludsod, kasano ti panangsuportayo? Kasano iti panangtulongyo? Kasano ti panangsustenaryo? Kasano ti panangbiagyo kadagiti trabahadores ti iglesia, kadagiti mensaheros ti Apo? Maikatlo, siputantay, kakabsat. Kunana, "Kadagiti saan nga umawat kadakayo, pumanawkayo ket pampagenyo ti tapok kadagiti saksakayo a kas ballaag kadakuada." Siputantayo met, kakabsat, ta saan a datayo iti makaigapu tapno dagiti tattao ket saanda nga ayaten ken patien dagiti mensaheros, dagiti trabahador nga imbaon ti Apo. Adda ngamin dagiti dadduma. Adda ngamin dagiti dadduma nga isuda pay ti mangidaulo tapno mapapanaw dagiti trabahador ti iglesia. Ni Jesus kinunana, kadagiti saan nga umawat kadakayo, pampagenyo dagiti sandaliasyo. Imbag la ketdin ta dagiti papastortayo, diakonesatayo, awan pay ti nadamagko a nangpangpag ti sandaliasna wenno sapatosna idi a pumanawda iti iglesia wenno idi pumanawda iti dati a destinoda. Ngem ti maysa a kinapudno ket adda dagiti trabahador, adda dagiti mensahero ti Apo a pumanaw iti iglesia a nasakit ti nakemda. Agsangsangitda. Apay? Agsipud ta adda dagiti tattao ti iglesia, adda dagiti tattao ti iglesia a nagbalin a rason tapno umalisda wenno pumanawda iti destinoda. Adda pay idi DS-nak, adda ti maysa nga pastor nga sakupko, kunana, "Pastor, DS, nagkaro met ti kastoy nga membro. Napadasanna iti natudo iti panawen ti konseho wenno council meeting." Kakabsat, no adda man dagiti pagkapuyan, pagkurangan dagiti trabahadortayo, ituloytay kadida a suportaran. Ituloytay kadida a dependaran. Ituloytay kadida nga itag-ay. They are ministers of the word. They pray for us. They share God's message to us. Ikarkararagandatayo. Ibingbingayda ti mensahe ti Apo kadatayo. Suportarantayo kadi met ida. Ikararagantayo met ida. Itag-aytayo met ida. Kamaudiananna, kakabsat, ti pannakipagna ken Jesus kas saksi kadagiti naimbag nga aramidna, saksi kadagiti ebanghelio, saksi ti ebanghelio. Ket saan la nga para kadagiti trabahador, saan la nga para kadagiti pastor ken diakonesa, para met laeng daytoy kadatayo. Agpaay met daytoy kadatayo. Kadagiti amin a laiko, para daytoy kadakayo. Amintayo, pastor, diakonesa, laiko iti iglesia, aw-awagan ni Jesus a sumurot kenkuana, ken ibabaonnatayo a mapan mangibingay iti mensahe ti pannakaisalakan. Jesus calls you to walk with Him, calls you to be with Him, and He sends you out to the world to share the gospel. Daytoy, kakabsat, ti naimbag a damag para kadatayo ti daytoy a rabii. Agkararagtayo. Madayawka, O Dios, Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Agsipud ta daytoy a rabii, pinalagipannakami a rumbeng a suportaranmi, itandudomi, itag-aymi dagiti trabahador ti iglesia, dagiti mangibingbingay iti mensahem kadakami. Pakawanennakami, O Apo, no dakami ti nagbalin a rason tapno masair ti riknada, mapasaktanda, mapapanawda iti destinoda. Tulongannakami tapno mabalinmi koma a kanayon nga ital-o ida tapno ma-boost iti espirituda nga agserbi kadakami. O Apo, dawatenmi met. Ipaaymo kadi ti bileg kadakami tapno mabalinmi iti mapan met kadaytoy amin a paset ti lubong, ken ibingaymi met iti ebanghelio a kas ti panibingay dagiti trabahadormo. Agyamankami iti kari. Yes, agyamankami, O Dios, iti karim kadakami a dinakamto pulos panawan. Baybay-an, nangruna iti kanito nga ibingbingaymi ti ebanghelio kadagiti sabsabali. Iti daytoy a kanito, O Dios, dawatek ngarud kenka, inka iburay ti ad-adu a parabur kadagiti annakmo a kaduami iti daytoy a panagdebosion iti daytoy a rabii. Inka sagiden dagiti amin a masakit tapno umimbagda. Ilukatmo dagiti taw-tawa ken ruangan ti langit, agpaay ti aglapnapusanan a parabur kadakuada. Kadagiti addaan iti problema a nadagsen, dawatek kenka, tulongam ida. O Apo, saan koman mabalin nga inaganan amin ida ita, ngem ammom dagiti kasapulanda. Patgam ngarud, O Dios, dagiti kararag ken dawatda. Ti naganmo, Cristo, daytoy ti kararagmi. Amen ken amen. Ti maminsan pay, kakabsat, naimbag a rabii kadatayo, ket no kayattayo ti mangibingay kadagiti parabur nga naited kadatayo, for any financial blessing that we want to share to us and to our church, the Knox United Methodist Church, mabalinyo nga ideposito daytoy kadagitoy nga bank accounts ken GCash account. Agyamankami iti agtultuloy a suportaryo kadakami, agyamankami iti agtultuloy a pannakipagdebosion kadakami. Maminsan pay, naimbag a rabiitayo, ket ti Apo paraburannakayo. Bye-bye!